I go kpai two of una. Oga, you calm down now. I no beat my wife. Come bring the Wait first now. Every day. Oga, you say you no dey beat your wife now. So una still keep me here. Brother, wait. You no dey go anywhere till Under 1 hour. Don't worry. See the guy, see the guy. You no dey go. Even though say the guy no come, you no dey go anywhere. The guy don dey come. See the guy. Bro, come, come. Think na this guy. Na this guy. Where him come take from bus out? Where him bus out from? From the. I call am for phone now. Call am. Bro, how far now? Abeg come, I wan ask you something. Follow for my enemy, abi? I no understand. Who be your enemy? Two of una wan turn for my enemy. Oga, wait first. Na shey you say you no dey beat your wife? Come, abeg. I know your face o, I know you well well. I know you. Oga, come, come. Shey you still carry that video wey you do that day? I still carry am now. Oh, thank God. Show am this woman. See, the thing be say, him say he no dey beat him wife. Ah, that one na lie now. That one na lie. Abeg, and so to the extent he don lie so tey e come be like say I wan come dey believe am because he come dey look innocent. Make him bring the video. Wait first now. Wait, na wetin I do you na? You calm down now. But even you, wait, you, even you, you calm. Wetin be this now? Two of una go just join una head like this now. Na now wey this case don start. Wait, na wetin be your own? Together. Wetin dey happen? You calm down now. Wait, wetin happen? Who you wan beat for here? Shey you tell me say you no beat anybody? I no beat anybody. Oya, make you show me the video. Make I see the video. You calm down now. I wan see the video. I wan calm down. Relax. I say make I see am. Wait now. Wetin dey do you? Calm down. Calm down. You calm down, make we see the video. Shebi you say you no dey beat your wife? I no dey beat am. Ehen, calm down now, make we see the video. Brother, come. Abeg. Relax o, relax. Relax. Person no go hear word for this kind compound. Serious? You know wetin happen? Make we see the video. Abeg, make una come close, abeg. Brother, come close. I wan see the video. You say na lie, dey lie. See the video for here now. See the video for here. You watch am. Jesus. Every day. Oga, you say you no dey beat your wife now. You say you no dey beat your wife. Wetin come happen? Wetin happen to this one? I no beat my wife. Explain. Jesus. Explain, give this one. I no beat my wife. You pursue am from house. Come get. Explain, give this one now. Explain, give this one now. Wait o. Explain, give this one now. Wait, wait, wait. Oga, you tell me say you no dey beat am. Say you never touch your wife for a day. Abeg, make una come close, abeg. Say you never touch your wife for a day. Now now, so tey you even beat am for inside, so tey dem dey video you. You come pursue am go outside. Woman for farm there. Jesus. No, e no good. Just, God of mercy. That's why I go kpai two of una. It's two of Oga, you calm down now. No be you tell me say you no dey beat anybody. I no dey beat anybody. No be you tell me say you no dey beat anybody. So wetin come happen? I no dey beat anybody. But two of una go kpai una. For this town wey we dey. Oga, abeg, tell me for how long? You go kpai me. Brother. Abeg, brother, make una calm down. I go find something now, but just burst your head immediately now, you go dey see am. Can you imagine? When I'm done, when I'm done, abeg. Even you wey be my junior brother. So wetin happen? So you don come get ododo dey stand for my face dey para. Oga, wait, you calm down. You dey use anyhow, make I tell you. Abeg, wait. I wan ask you question. How na the first time him dey beat him wife? Ah, this one no be the first time. I sure say if no be say this wey happen to this today, that day no go even be the last time sef. Every time e dey beat unnecessary something. The other time, you even push the wife enter gutter sef. You even wan kpai am inside the gutter. Mama come join hand. You even come kpai my own mother sef. Wait o, him beat your mama join too? He beat my mama join too. Wait, okay, na him make if him dey beat him wife, na nobody dey answer am for the compound. If you put her na whether you carry this, wan even come kpai you on top sef. Brother, what is wrong with you? Are you possessed? Are you under a spell? And you dey here now, come even dey say, okay, make we know whether this your brother no dey lie, because I wan just make sure say, see, thank God say the video dey. If not be say video dey, we for no know say you dey beat. But you dey here now, dey play innocent, like say you no touch your wife. You know wetin happen? Na police station you dey go. Bro, you no dey comot for here. Relax. Come, come, come. I promise, I tell you say if I find out say you dey beat your wife, wait. We go take reason your own matter o, cause that thing wey you do my mama that day, we no like am. We no go take am. We no take am lightly with you o. Make I tell you, pop and play. Make I tell you, pop and play. I go do you your own pass your mama sef. That one na lie. I go. You calm down. Wetin worry you? No let me vex for you. I don dey quiet finish for you. Wetin happen? You calm down. You see, I no be my mama o. Look my face. I no be my mama. Wetin happen na? Wetin dey worry you? Calm down, calm down. Now you lie say you no beat your wife. Your hand beat you here. Okay, na 12 una don dey threat me, abi? I no do about. Una dey threat me. Go dey too now, John hand beat you here. This one no be woman. Even kpai am on top sef. How you go even dey alive sef after this thing wey you dey do your innocent woman? See, if this your brother go police station again, I dey beg you, no bring am out for anything. Wetin I go take bring am out? You dey hear me? You dey hear me? I don hear wetin you talk. I don hear you. But you lie for me, tell me say you no dey beat your wife. To the extent say I wan come dey believe you. I dey think say maybe dey plan against you. Wetin happen now? Wetin dey do you? You need, e get wetin e dey smoke. E dey smoke. E dey smoke now. Bro, abeg sit down. You no dey go anywhere. I tell you say if na true say you dey beat your wife, sit down for here. You see two of una. I tell you say if na true say you dey beat your wife, say I will not take it lightly with you. Wetin I go do two of una, eh? I go make sure say I throw una overboard. Una hold am o, make e no comot for here until these people come here. No be police wey I go go. Can you imagine? Say I beat my wife, my wife wey I carry my own money go marry. Say I no fit treat am again. No wahala, make dem dey come first. This one don pass brother thing, oga. Can you imagine? I be ask you, I ask you politely. You dey beat your wife? Mo know. You tell me say you no dey beat your wife. To the extent I don start. You know wetin dey vex me? We don stay here 2 hours, na almost 1 hour wey we dey wait for this guy. No be say I dey busy, I for don lap since. Na just say I dey busy dey do another thing. If not, I just say for this small community now you dey beat your wife. You no sabi marry wife, return the wife now. What is wrong with you? You wan kpai am? Okay, then tell una say person. Oga, no dey talk. Dey beat am ba. Wetin you talk? Wetin you talk? Yeah? Okay, if I marry wife now, I no wan slap you. I no wan slap you. I no wan make e be say I don over dey do. Just dey here, make dey come. You get luck say no be Lagos. If na Lagos, now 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 they don mount. They don drill am. We no worry, we go dey here, we go wait for them. Poster go dey fly everywhere since. Can you imagine? Ha! Na wow. So why did you lie to me? Why you lie for me, bro? You waste my time. If you comot here, you see those guys wey you dey see. Na beat, they go off camera, they go beat beat you, they go carry you from here. Because I dey do that one. We go off camera, we go beat you. We go carry you from here, go any barrack, next barrack wey dey close. We go put you there. So putting you in police station now sef na stay na better place for you. Abi wetin una think sef? Bro, no even try am now. No try am o. Bro, off that camera sef. No wahala, because before violation. Bro, if you comot for here, if you comot I no go comot. Why? Wetin, where you wan comot? Where I wan comot now? We look like say we dey smile. No worry, my mind dem dey here. No, una no stress una sef. Wetin this guy Wetin we go do? Mo wait for them, abi mo handle this guy here now now now? Off camera, handle this guy. Wetin you want? Wetin una think? Na me wa. Eh, bro, wetin you think? Camera, me we beat this guy. Yeah. You dey laugh, bro. You think say we dey laugh? You think say I dey laugh? He slap me o. You think say I dey laugh? Because I beat my wife. You think say I dey laugh? You think say I dey laugh, bro? I know most of you don't know that today is Mr. T's birthday. So I'm using this opportunity to wish him happy birthday. Mr. T, happy birthday to you. Long life and prosperity. Unlimited breakthrough. More wings, more grace to grow higher in every ramification. I know say for una mind, una don engage us. In fact, una don marry me and Mr. T. Una don merge us. Una don match us. Understand? It's good. Marriage no be wetin dem dey rush, and no be wetin another person fit, you know, put two people head together. But the truth remains the same that he is actually a good guy, a very good one, and he's a very close friend to me. He's my friend, and I love the relationship we are having, understand? And That is it. We are not dating yet. We are not married yet, you know. That is just the truth, but the beautiful moment we spend together is wow to me. Is amazing, you know. No dull moment. The energy is high, like energy, energy. So abeg, una help me wish am happy birthday o. Today na im day. I don tell am say make e go dey find trouble. Make e dey find trouble. I dey im back today. So please, if you are seeing this video, don't fail to comment happy birthday.